Kadokave kelang arat atum aphan anta aphrangsi kardom pajir do ho, kardom. Neli pini a-video nangtum aphan kevan abang ke mane en special ho eson he. Mane 500 subscriber li pu mati. Lasi 500 subscriber lelote neli nangtum aphan kachethanji alam do mane penang an atum comments along nang-arjudun lo he. Mane comments nangpi abang dolo he. Nangli rong konatlo, nangli hem konatlo, na mate nangli men kosonlo, lason penang an atum comments nangpidun do, lasi neli la 500 subscriber kelelote neli nangtum aphan nangton lam nangchethanpon, neli rong nat ma, neli kedo nat ma, neli men koson ma, neli senggur ma, mate family pen ma, neli nangtum aphan nangton lam kachethanji aphansi neli vangpo. Lapen 500 subscriber complete lo pulo tangte neli men, neli kur, neli rong lapen neli nasi kedo ma, neli family ma, ma senggur ang ma, kadokave nangtum chini lapu. Lapen mo 1K kele ahut abang ke neliphan ka-support atum an, neli subscriber lapen neli video kelangver atum an, la kadokave atum pen neli nangtum pen pen ke kangthanji aphansi neli 1K kele ahut abang neli target dolo, lasi kadokave sitame nang-support dun tha, kadokave sitame nang-subscribe dun tha lapen ansose nangchinghonpon tha pusi kadokave atum aphan sitame choningri dunlo. Lasi pini a-video nangtum aphan kevan ke la-an henlo, lasi methang me kardom, next a-video along le chetong tha nang don atum.